Hey, what's up? First vlog of the year 2022. Madumi sa Lantaw Hingoog. Amo suroyan kung asa na dapit kung patsada ba gina. Ay mga kauban na. Karon padulong may sa among tour guide si Kevin Adolfo amo pang kuhaon. Okay, padulong muna mi. Dito sa unahan. Sure mong right always right yan, champ. Ambot, champion niya pa lang kung punalan. Hindi champion. Wow. Asa man ta ha? Otomatic ba? Di, call mi Lantaw Hingoog inyong gipangita. Dito ra man as pantalan. Kasi naman yung adalan mo nagpadulong sa kakuan magbubuan. What? Kaya may sa kuan. Dili baka ha. A few moments later. Kato dito pa yo, boss? Ah, dito dai. Dili ay ay. Saan na dili mo malakay? Ah, sige, salamat ah. Sus, bagani kay nakitaan ka mo. Okay. Lawas kita lang dito sa ano. Salamat. Balik may kay sayop among right. Sometimes right is wrong. So, sayop mong katsam. Balik mi na ni gabi na gid na ni ba. So dire day mag-agi day sa right. Right Japon. Right giday. Right giday pun sam. Right is always right like Japon. Naligot na dira sunod oh. Saba oh. Oh, ligot na sunod dira oh. To gamay ra man ang tubig. Gamay ra man tubig ay. Di ko dali mga labunon. Ligo mo laba yan. Maligo, mong laba, maglaban. Kay lumanon. Mana? Left? Ano na yung house? Sure ba? Ano? Sure ka din? Ano kay? Ito mo no? Maka. Ako Ay, nila tama ka na. nagbantay na. Asa sila. Mauna sa
Sure tanga Monik ha? Gip. Wala ka sa. Lantaw hingoog ha. Wala sa inyo sila. Gani. Wala na siya. Mata na sa antidong. Ano? Miss bata. Ma'am, muning lantaw hingoog ma'am? Ay donahan? Pila entrance fee? 20. Kada tao? Kung dili tao, Sam. Dong matuwad na nga. grabe sige matuwad ah. Okay. Pero di makita ang hingog dire. Hindi ka makita. Napagipataban man no. Parking nara parking area. Okay. Parking area. Oh, mana parking area motor 20 car 50. Okay, mana parking area nila dire guys. Terus mengapun? Sige sige. Okay guys, naabot na gini sa kuan. Lantaw hingoog. Yan na pagkadangga gid nga anak mapakasikipin na doon. Isa? Apa?
want you so I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop. Got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Kaabot na kayo medyo sa lantaw hingog, pero karon sa pagkakaroon di gyud nimo makita ang hingog. Di gyud nimo malantaw ang hingog. Oh. Sabi sa room. Kada pakka ba? Bayat na sila. Mag-makeup chance no? Mag-makeup, mga bayot din sila daw. Ayo. Pag wala paro na ba? Wala kayo. Followers. Ginaparo ka rin. Ginaparo ba ko? I know it, you know it, we make it. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you. I know it, you know it, we make it. Kana dia hingog na diha, kana dia. Hingog na. Imo lang. Kayo lang panunod. Imo lang kana hingog na, kana diha hingog. Kato dito ang Mercury. Kalau pantala no dito. Nato ng chinso. Champ. Chay mag-istorya champ nga nakabot ka diri sa lantaw hingoog nga pag-abot nimo wa gid kay na lantaw nga hingoog. Ha? Sa'yo mo nalantaw pag-abot diri. Oh, muna ng tour guide. Kevin. Muna itong dance series. Dan series. Yes, diri mi nangaon sa kawan. Sa yelo na ni. Limpyo yung ganyan naman ko ano sa... Oh, gana ni bata orig pa kapayo. Dito ko. Kumatay. Ay, patungan na sa papa din. Sik. Okay. Kaya mo yan. Ikaw maging wise ka ha. Kabal. Kau dire mo yung order ng Pepsi gira. Oh. Pepsi ya, Pepsi. Agay, snack. Kalayo kayo ang gibiyahian. Okay, pauli na mi. Babay mo, babay. Tena, moro yung sa taon. Hindi makita ninyo ako. Bugs kayo guys, di makita ninyo ako. Di makita. Bye-bye. Oh, wait, ana. Time check. 5:46 PM. Pwede mo pa ito, masama. Guys, tinuwi
Here we go. 5:49. Time check. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it